Нӕ республикӕйы коммерцион структурӕтӕ ифтонг цӕуынц электроэнергийы хардз нымайӕн ног прибортӕй. Абон паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурсы кусджытӕ ахӕм прибортӕ сӕвӕрдтой Советтон уынгыл коммерцион объектты. Уымӕй размӕ та ахӕм куыст уыдон бакодтой Джиоты Аланы проспектыл. Мадзӕлттӕ хӕст цӕуынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Арӕзтады министрады нын куыд загътой, афтӕмӕй ацы куыстытӕ дарддӕр дӕр ӕххӕст цӕудзысты. Это счетчики ОСКОИ автоматические, да, у нас этот год уже третий, когда проходит установка. В прошлом году были задержки, были загвоздки с поставкой этого оборудования, поэтому, ну, по тем же причинам таможенным. Поэтому к работам приступили по установке прошлогодних счетчиков в этом году, 2 недели назад, и уже сейчас работы завершаются. Список абонентов, которых подключают. То есть у нас на каждый год есть определенная сумма, план мероприятий, и мы не сами определяем список абонентов, мы попросили у Энергоресурса Ныры рӕстӕджы цы нымайӕн прибортӕ ӕвӕрд цӕуынц, уыдонӕн ис алы абоненты дӕр дистанцион ӕгъдауӕй баиу ӕмӕ ахицӕн кӕныны функци. Онлайн режимы уыдон фыссынц ӕппӕт бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ ацы информаци хъахъхъӕнынц 3 азы ӕмӕ уый фӕстӕ адӕттынц сервермӕ. Афтӕ ма информаци баззайы, электроэнерги чи хардз кӕны, уыцы абонентмӕ дӕр. Объекты, которые, где сейчас установили счетчики, они все являются юридическими лицами. То есть ни на один частный дом, ни на одну квартиру в, этом году, в прошлом году запланирована установка не была. Сейчас план прошлого года практически выполнен. В ближайшие дни они подадут уже отчет о выполнении работ. И также мы в ближайшее время ждем от Энергоресурса очередной список, который должны в этом году установить. Ацы аз инвестицион программӕйы фӕлгӕтты электроэнергийы нымайӕн приборты модернизацийы тыххӕй рахицӕн ӕрцыд фаг ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ахӕм прибортӕ ныридӕгӕн электриктӕ сӕвӕрдтой Гудзабары хъӕу ӕмӕ Шанхайы микрорайоны. Четкъоты Регина, Коцты Зарина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон».